Esto es lo que han pedido mi hermana y mi padre, una ensalada campera, porque he intentado grabarlo varias veces, pero como no se callan, estoy a la cuarta vez. Y ahora mi madre y yo, judías verdes. Estos judías verdes que hemos pedido mi madre y yo, con patatas paja. Y luego sacaré los segundos. Yo he pedido los boquerones fritos con ensalada y la salsa alioli que no me voy a comer. El churrasco que se ha pedido mi hermana, que tiene muy buena pinta y me va a dar un poco de gordo. Y mi padre el revuelto de champiñones. Hoy sí, puedo coger uno. No, yo no quiero. Mi padre, mi madre y mi padre. Y de postre, tarta de queso, un café con hielo y pudding mis padres. A mí el episodio de